Мээң адым Бат-Очур болур, Кыдаттың Алдай аймаандан келген мен. Йөрээл мөрейиниң киржикчилеринге байыр чедирип тур мен. Ам бо бистиң Алдайдагы тываларның өрөө көдүрген чаа аныяк улустарны алгаар алгыжын айтып берейн. Даш ожууң быжыг болзун, далган хүлүң оваа болзун, эжииң аксы дожаң болзун, төрүң үстү сазыг болзун, дөзээң үстү сыргай болзун. Дөрбелчин Алдайың хайырлазын, түмен кара ыяжың хайырлазын. Эзер болган кептиктериң хайырлазын, эмиг болган сүүрлериң хайырлазын. Доңгулаанга бүдүртпээзин, калбаанга тайыспаазын. Ак черден малдың кежиин хайырлазын, даг черден аңның кежиин хайырлазын. Арткы эдээңни адыл-мал бассын, мурнуку эдээңни ажы-төл бассын. Шуглак долу оолдуг бол, ак долу малдыг бол. Аксыңдан хойпа кыраваазын, эжииңден ха-дуңма ыраваазын, шооңдан адыр аваазын, алдыңдан аргымак ыраваазын. Үргүлчүнүң үезинде өрөөткенни өнчүдүп, кудутканны хондуруп, улуунга хүндүткелдиг, бичиизинге хайыралдыг, кожуун-чуртунга ат-нерелиг, өрөө көөп чоруурунуң белээ болзун.